Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai law. Dai ni November shata praw 8 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Kuptung ta Rumhpang 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Paiman ladaw hta laban 32 ngu na hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Bai nna, dai ni gaw kanu nawku hpung hku nna Roma mare hta e gaw gap tawn da ai Basilica of Saint John Lateran hpe e Karai Kasang kaw ap nawng tawn da ai masat nhtoi mung rai nga ma li ai. Shawng nnan labau kadun hpe shawng sak shakawn yu ga. Ndai nawku htingnu hpe AD 324 ning hta wa sara byin Sylvester langai hku nna akyu hpyi shaman ai hte Karai Kasang kaw ap nawng da ai re ai lam hpe chye lu ai. Bai nna, ndai nawku htingnu gaw Roma mare na wa sara byin hku nna Episcopa magam gun ai shara mung rai nga ai. Dai majaw, mungkan ting na nawku htingnu ni yawng a kanu hte baw ngu nna mung shamying da nga ai. Ndai nawku htingnu hte Baptistery htingnu hpe shawng nnan e hkawhkam Constantine gaw gap da nna, Constantinia htingnu ngu shamying da ai. Hpang e dai nawku htingnu hpe chyoi pra htum ai Hkyela Madu a nawku htingnu kaba Archbasilica ngu shamying da sai. Rai tim, ya gaw Laterani kun dinghku nta masha ni kaw nna nawku hpung hpe a lu jaw da ai lamu ga hta gaw gap da ai majaw, San Yawhan Baptista htingnu kaw sara daw ni magam gun ai majaw, San Yawhan Lateran nawku htingnu ngu shamying da ai lam rai nga ai. San Yawhan ngu ai mying gaw shawng nnan Baptistery kaw na pru wa ai rai nna, dai hpe bai gaw gap da ai wa sara byin San Sixtus II hku nna, shi gaw San Yawhan Baptista hpe ap nawng da ai. Hpang e wa sara byin san pra ai Hilary hku nna, dai kasa shi a asak hpe hkye la ai majaw, chyeju dum ai hku nna, San Yawhan Evangelist kabu gara shiga hpe ka ai, hkaw tsun ai Yawhan hpe bai ap nawng da ai lam chye lu ai. Dai ni na Chyum ga daw langai hta, Katolik Chyum laika shaleng ai ni tsun ai hta, Ezekiela ka da ai nawku htingnu nnan kaw na lui pru wa ai hka hpe Karai Kasang a asak jaw ai chyeju shamai shatsai ya ai lam hpe, Yesu Hkristu hta ga shaka nnan a n-gun jaw ai masat kumla hku nna mu mada ai. Hka lui ai shara shagu hta asak jaw ya ai hka tai wa nna, si ai panglai hpe hka htung de galai shai kau ya ai. Chyoi pra ai Wenyi hte nawku hpung gaw, wenyi si hkrung si htan hta nga ai mungkan hpe gara hku asak hkrung shangun ai hpe kumla shatai ya nga ai. Shamai shatsai na matu lakung lakying ni, lusha na matu asi si ai hpun ni, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku htingnu nnan hku nna, Karai Kasang a chyeju hte jaw ya ai asak hkrung lam, law htam wa ai lam, wenyi malu masha hpe madi madun ya nga ai. Ga shaka nnan hte nawku hpung matut mahkai ai lam, Katolik Karai hpaji masa hku nna, ndai daw hta lawm ai htingnu ngu ai hpe Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai hkumhkrang rai nga ai. Nnan hte htani htana grin nga ai nawku htingnu hpe myihtoi ga hku tau hkrau tsun da ai lam re ngu chye na lu ga ai. Nawku htingnu kaw na hka gaw Chyoi pra ai Wenyi re ngu chye na ai. Hkristu hte nawku hpung kaw na lui pru wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ya nga ai. Shamai shatsai ya ai lam hte asak jaw ya ai hka gaw, sakramentu ni hte matut mahkai ai lam rai nga ai. Grau nna, kashin kamun baptisma hkam la ai lam hpe wenyi lam hta jasan seng ai hte, asak nnan a hka hpawk kaw na bai shangai wa ai lam rai nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, kasa Pawlu gaw shi hkum shi hte kaga sasana magam gun ai ni hpe Karai Kasang a hkauna hkai sun hpa hta bungli galaw ai ni ni hku nna, shi a nta nawku hpung hpe gaw gap ai, Karai Kasang a magam bungli hta rau bungli galaw ai ni hku nna madi madun da nga ai. Nawku Htingnu gaw chyoi pra ai wenyi shanu nga ai shara re majaw, chyoi pra ai shara rai ra ai. Dai gaw, uhpung uhpawng a chyoi pra ai lam hpe chye na nna, Karai Kasang nga ai hpe hkungga lara ai hku, sak hkrung hkawm sa lu na matu shaga la ai lam rai nga ai. Pawlu sadi jaw ai hta, nawku hpung rai nga ai nawku Htingnu hpe jahten kau ai wa kadai hpe mung, Karai Kasang jahten kau na re. Ndai jahten sharun ai lam gaw, uhpung uhpawng a kahkyin gumdin lam hte chyoi pra ai lam hpe jahten kau ya ai, shut shai ai sharin achyin lam ni, garan ginhka ai lam ni, n hkru n kaja ai lam ni a majaw byin pru wa chye nga ai. Dai ni na kabu gara ai shiga, Yawhan a laika daw kaba 2 kaji 13 kaw na 22 hta, nawku Htingnu hpe jasan jaseng ai ngu ai hpe, Karai Kasang a nta a matu myit rawt ai lam a kumla hku nna, Yesu a hkumhkrang rai nga ai nawku Htingnu nnan du wa na hte seng nna, myihtoi ga hku tsun da ai lam hpe ahkyak shatai tsun da nga ai. Ndai daw hpe Yesu gaw matsan mayan ni hpe makawp maga ya ai hte, Karai Kasang nga ai chyoi pra ai shara hpe makawp maga ya ai, hpaga lam hte seng nna nawku daw jau ai lam hpe jahten sharun ai lam hpe ninghkap ai lam chye na lu ai. Kamsham ai ni hpe shanhte a myit masin wenyi hpe tutnawng gram lajang ya nna, yubak mara hte hpaga yumga lam kaw nna jasan seng ya ai Karai Kasang a ahkrung nga ai nawku Htingnu tai na matu shaga la ai lam rai nga ai. Nawku Htingnu hte kamsham ai masha langai hkrai hpe hpaga yumga lam, myit marin ai myit, yubak mara ni a n san n seng ai lam ni kaw na lawt lu ai, hkrung nga ai nawku Htingnu langai mi tai na matu shaga la hkrum ai hpe shadum ya ai lam mung rai nga ai. Shinggan lam shing n rai, shinggan mungkan masa lam shing n rai, arung arai ni a akyu ara hpe sha myit maju jung ai hta, Karai Kasang a mungga hte nga nga ai hpe hkap la lu na matu, anhte a myit masin hpe hkyen lajang na matu ahkyak ai lam rai nga ai. Hkumhkrang nawku Htingnu hpe jasan seng ra ai zawn, anhte a myit masin wenyi hpe mung, wenyi magam hte gram lajang ai lam hpe tutnawng galaw ra ga ai. Dai ni hti yang ai ja chyum mungga ni hku nna, anhte a prat hpe e gram lajang na matu, myit yu na matu, lam mali hpe e jaw ya nga ai. Langai ngu na hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hta, akyu amyat hte sum ai ngu ai hpaga lam myit masa hpe koi ra ai. Karai Kasang hte anhte a hkuhkau lam gaw, kanu kawa hte kasha hkuhkau lam zawn rai ra ai. Tsawra myit hkungga lara ai lam hte yawng a akyu ara hpe ra sharawng ai hkuhkau lam rai ra ai. Maga mi timung, akyu lu nna sum ai ngu ai myit n nga ai. Lahkawng, Chyoi pra ai Wenyi a nawku Htingnu ni re ai hpe dum chye ra ai. Dai majaw, n san n seng ai, n tara ai, gumrawng gumtawng ai, n ju n dawng ai, manawn masham ai myit ni hte Karai Kasang a nawku Htingnu hpe awu asin di na ahkaw ahkang anhte hta n nga ai. Daw masum, anhte a jau ginbang nawku jawng hpe tsawra manu shadan nna jai lang ra ga ai. Anhte a jau ginbang nawku jawng gaw, anhte uhpung uhpawng hku nna Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu, shi a shaman chyeju ni hpe chyeju dum na matu, anhte a yubak mara ni hpe raw dat ya na matu, hpyi nem na matu, anhte a sak prat hte hpyi nem ai lam hpe tawn hkungri ntsa e nawng ya na matu, hpawng de ai shara rai nga ai. Anhte a nawku jawng hpe grau nna chyoi pra ai shara byin tai wa hkra, anhte a akyu hpyi ga ni, mahkawn mangoi ni hpe uhpung uhpawng hte nawku daw jau ai lam hta, anhte a nawku hpung a magam bungli amyu myu hta, anhte a aten hte atsam marai sutgan ni hpe ap nawng ya ra ga ai. Hpang jahtum, daw mali, hkrung nga ai Karai Kasang hpe hkrung nga ai nawku daw jau ai lam galaw ra ai. Anhte a Karai Kasang gaw hkrung nga ai ni a Karai Kasang rai yang, ndai hkrung nga ai Karai Kasang hpe anhte nawku ai lam mung hkrung nga ra nga ai. Tsun mayu ai gaw, chyoi pra ai misa hkungga hta anhte a akyu hpyi ga hte mahkawn hkawn ai lam ni hta shang lawm ai lam gaw, myit malai lu ai hte chyeju dum ai myit masin hte, anhte a hkrung nga ai Karai Kasang hpe tawn hkungri ntsa e anhte a sak hkrung lam hte anhte galaw ai lam yawng hpe hkungga lara ai hku galaw ai lam rai nga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a mare buga ni hta gaw gap tawn da ai nawku jawng ni hpe e shatsawm shahtap, shasan shaseng ai zawn, Chyoi pra ai Wenyi shanu nga ai anhte a hkumhkrang hpe mung, shatsawm shahtap ai hte shasan shaseng let, kaja ai magam bungli ni hta shakut shaja hkawm sa nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Panghkak Jau Ginwang, San Francisco Sara Ninghtawng Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara num Monica Hpaw Yu Lup Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ave Lit Hkam Wa Jau hte mama ni sara, sara num ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, galoi mung akyu hpyi n-gun jaw nga nngai. Lai wa sai September shata 5 ya, ban ya shani, anhte San Francisco Sara Ninghtawng Mangaung Kawng mare na kawa la ni marai 13 hte Jubilee shaning re ai majaw, mung laklai ai indulgences chyeju hkam la lu na matu, yaw shada let, Laksan Panghkak mare na nu chyoi pra ai Maria, mara n kap ai, na-up na-sin wa ai, lungpu lagaw nhpang e akyu hpyi bu hkawm ai lamang hpe rau yak yak hkak hkak rai timung, ngwipyaw ai hte galaw la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lashu Sara Daw Ginwang Mungji Jau Aseng, Munghum mare hta shanu nga ai salang Anthony Mahaw Laring gaw, shawng nnan e Ave de laika bang dat lu nngai. RVA online lamang hpe mung n hprai sha hkap madat lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai lam, chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Toi San gaw, RVA de n chye n gaw hte nnan ka bang dat ai laika hpe sharai ya let e, shapoi ya ai hpe hkap madat la lu ai majaw, wa jau ni, mama ni hte sara, sara num ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Tsawra hkungga ai manaw manang ni mung, Ave de laika ka bang n lagawn ga, ka bang dat ai hpe mung myit galu ai hte ala madat let e, shada hpaji la ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau Ginwang Hka Bra Sara Ninghtawng Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja San Luka Sara Ninghtawng IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Nye prat hta nambat langai lang ngu na, 2025 ning hta Saint Teresa poi galaw ai misa hkungga hpe anhte Dingsing Jau Ginwang hta shang lawm la lu sai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum ai. Madu Karai Kasang a chyeju hte misa hkungga hpe mung Wa Sara Daw Raymond Sumlut Gam hte wa jau ni marai mali nawng jau let e kabu gara ai shaman chyeju hkam la lu sai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahkri htu shan mahkawn da ai, Sari rawng ai num ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, Bumwa mare kaw shanu nga nna, ya Yingjang Jau Ginwang, Lenghkaw kaw du nga ai, Cecilia Lasum Htu Lum kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, mungdan magam hta shakut nga ai, Agu Nawring hte, Myu Tsaw Mung Tsaw Dugi Salang ni, Share Ninghkring kaji kaba ni yawng, Karai Kasang lam woi bausin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja let, myit n daw n hten ai sha gun bai shakut lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Kutkai Nawng Byet mare kaw shanu nga ai Manang Jan Dumhpau Amyaw hte Arat Sumlut Gun Tu, Manang Jan Dumhpau Ahtoi nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte, seng ang ai magam bungli ni hpe galaw hkawm sa lu nna, magam bungli lam ni hta awng dang lu mu ga, myit dum let, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng Hka Bra Sara Ninghtawng, Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, ya ten Miwa mung de shanu nga ai, kasha ni, Man Nan, Masin, Malu Sin, Maroi Seng yan nau ni, Madu Karai Kasang hpe malap mali n re sha, galoi mung kamsham ai myit hte, tinang a gun dinghku hta kangka rai, ngwipyaw hkam kaja ai, myit su ai hku nga sa lu mu ga, ngai kanu dim laksan myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Nbrang Yin Htang hkum nan ra sharawng hpyi shan dat ai, Sari Rawng Ai Num ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, hkau hkun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-51-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.